At sundo sa taas atong estudyante. Kay hapon no. Kay tinghikay na pud tod pag gumantog sundo. Tara. Pag abot sa balay mga tats, mauning nahitabo. Mga tats, magpaksyo tag budburon. Birthday please ko ha. Dara oh. Dole. Oh ha. Kay puol mata sa bangsi, budburon na punta. Ganahan ko magpaksyo mga tats nga nay kamatis ba kay atchok kayo. Oh. Urot para dabis. Oh. Taklo na nato ni. Tats ato na i-check basig na pagod. Gamay lang yata to suka. Sa aso pa lang mga tats. Chupakiking na, chupakiking. Tod lang na sa tats, segundo na lang. Gutom kayo ba? Tats, atchok na ni. Pilar ko paksiw. Uy, nahubas. Init. Atchok kay tats. Mo na yung kinabuhi mga tats, ikag trabaho, sondog estudyante, pag-abot dire, lotog sudan, tutog kanon. Mo na giniingon nga, inatay. What? Ina na, tatay pa. Woo! Ya. Di na ako ipakita maglungag sa inyo. Kaya kabalo naman maglungag.